Ja kuoli kohdalle. Kuoli kohdalle. Sai asetatud siis kivi. Ja se vaatatte se kivi, missä on ees. Se on kooli treppi aste. Esimene selle pealt astusid kõik lapsed kooli. Ja kui võtame siis 176 aastat tagasi, olid kohalikud talupojad siin ka praegu veel koos ja valmistusid ette, et siis sügisel lapsed viia esmakordselt siia koolimajja. Täna olete siis 176 aastat hiljem siia kohale tulnud. Ja muidugi lapsi kooli panna ei ole. Ja Merja külast isegi praegu ei käi lapsi külad või koolis. Aga koht on jäädvustatud ja viimane koolilaps läks siit välja 92 aastat tagasi. Ja lapsi käis koolis 21 külatalust. Ja küla esmamärkimine on olnud juba 537 aastat tagasi. 1474 oli see aeg, kus oli siis kirja pandud ka Merja küla nimi kui selline. Kokkutulekud on olnud siis 1993, 1996, 1999, 2002, 2005, 2008, 2011. Ja nagu ütlesin, 227 inimest on jõudnud siis Merja linnamäele. Ja kui vaatate seda kivirida, et milleks see selline kivipuiestee või kivitee või kuidas seda nimetada, on siia tekkinud. Siis neljast külast on kadunud kokku 49 talu. Mõnes talus enam ei olegi isegi seda kohta, isegi fundament on ära lükatud ja kasvab kivi peal. Kõige rohkem on kaduma läinud Valila küla talusid. 19 kivi esimesed ongi Valila küla taludest siia toodud. Märgime ühe talu nimed. Nimed on seal tahvli peal, kui saate teada. Siis järgneb sellele vist Koidu Ellavere on 8, Abajat on 6 ja Merjast 15 talu. 15 talu on jäädavalt maa pealt kaduma näinud. Aga vaadake täna, küla elab, küla elab. Ka kõikidest taludest on siis kohal. 17 talust on iga aasta siin rahvast koos käinud. Ja nüüd ma tahaks rääkida veel ühest asjast, mida võibolla tuleks hakata uurima noortel meestel, kus te mul olete. Palun tulge siia korraks. Rätsepa talu rahvas, kõik, kes seal on, ja Rätsepa sauna rahvas. Siin samas, kui tulite, siis kõrval tee ääres on üks suur paju. Ja selle paju all oli Rätsepa sauna koht. Ja selle sauna taga oli sialaud. Ja sialauda palli sees oli suur rõõs. Tühjaks läinud koht, kas oli siis ära mädanud. Ja sinna sisse oli peidetud Eesti lipp. Ja see lipp on praegu siin Taasukoru muuseumis. Ja palun siis võtke praegu see näidake rahvale ära. Ta on väga kannatanud ettevaatlikust. Ja sini must valge. Ja kujutad ette, praeguste andmete järgi see lipp on kokku omeldud juba 1905. aastal. Ja õmblustöö on tehtud roosnaallikult ja selle lipuga esimene märge on Jakob Krentsberg, Krentsmann, pärast Krentsmann. Sellest alust siis on elanud.
Ja se lippon rännät siis ajasta aika on siinä seotut vanhaisa Juhan Muugiga. Kas siinä Muugirahasta oli kuskil, ma nägin? Muugitalost. Onkin Muugist, onkin see sama koht siis juba, jah. Ja on veel üks inimene, kes selle lippuga tegeles, poisikesena juba, kes selle leidis sealt. Ta on mitu korda Peedus olnud, on olnud 1919 juba Lehvimas, Merja külas see. Aga mis enne seda tehti, see on nüüd teadmata. Kas see oli ka juba siis üliõpilastes keegi, kes oli seotud Tartu ülikooliga, kus see Eesti lipp välja tuli. Aga nii palju on teada, et Roosna allikult on siia kohale tulnud. Aga lippu hoidis Vello Kivika. Kes teab teda meest? Noor mees, ta on väga kaua aega juba siit kandist ära. Ja ta viis lõpuks selle kivi rakkese lüüside juurde. Ja ka see lüüsid peaks olema siis selle rätsepa rahvaga seotud, nagu ma sain aru. Lüüsid või? Ja siis 2008. aastal Rakkemuuseumi Antti Ilumets tõi siis selle lipu siia lähemale ja andis üle Merja külale. Merja küla andis Ojule Koeru muuseumi. Ja nüüd oleks siis palve, et kui keegi midagi sellest teab, et saaks selle legendi siis jätkata. Ja võibolla, et oli ka juba 1905. aastal vaalimeestega seotud, et Eesti Vabariik välja kuulutati, siis oli sinimust valgega juba siin samas lehvimas. Nii, see on siis selline väike tähelepanelik selle paiga suhtes. Vaatate, on istutatud puud. Ja selle puu ei ole nii sama istutatud tähtsusetult, vaid siia on jäädustatud 9 vabadussõjas langenud meest. Eltermann Ferdinand Merjast, Erde August Merjast, vabandust Abajalt, Pitskar Johannes Merjast, Essin Gustav Puiverest, Koppel Karl Kalitsast, Kärner Otto Kalitsast, Reismann Johannes Vaalt, Tambor Eduard Vaalt, Vaab Johannes Vaalt. Ja need puud siis sirguvad nagu vabadussõja ohvrite mälestuseks. Sellel aastal saab juba 20 aastat taasiseseismust, olgu siis see väike parkike siin ka meeles. Lisaks on siia ka kohalikud mehed tähistatud. Hugo Kauler Valilast oli Eesti Vabariigi ajal suurtükiväe, Eesti Vabariigi suurtükiväe üle, kindral major. Ja siis Mart Türman koos oli Udeva vallakohtu esimees ja väga palju selle piirkonnale tegi ära August Jürima, see, kes pääses nüüd ka Vaali Vabariigi või Eesti Vabariigi töömeelist Eesti Vabariigi ohvritest, kes lasti maha 1905. aastal Koerus. Üks puu on siis nende peale antud. Ülo Altermann oli meie piirkonna viimased vabadusvõitlejaid metsavendi, kes pidas vastu 54. aastani, kus siis ebavõrdses võitlused langes. Ja viimane puu on istutatud siis selle kandi inimesele Tamm seal Arnold Aavasalule, kes on selle piirkonnas olnud üks väga suur koduuurija ja kirjapanija. See on siis selline lühike ülevaade. Paljud inimesed on toonud siin oma külast, sinna taha kivikangrusse, kive. Et kui teil on kunagi siia mööda tulekult, võite ka jäädustada anda enda kodukant just teie talus toodud kiviga, kui see vundament veel kuskil alles on. Ja sinna mahub veel hästi palju. No seal on juba üle 30 kivi toodud.
kun tulet nyt juba väga mitmeid kordi ja peab ütlema, et väga palju rahvast tuleb kokku. Ja see näitab seda, kuidas austatakse oma esivanemad, kes selle küla siin on rajanud ja kes seda põldu siin on arenud ja valuga on ära need maad antud. Meie esivanemate tunnustamine on väga tähtis, sest see näitab, et meil kestab ikka järjepidavus ja järjepidavus näitab ka, et on tulnud ka noori siia, kes arvata võib, et oma juuri ei unusta, vaid tuleb ikka ja jälle nende juurde. Me kutsusime täna siia kokku nüüd sellepärast, et me oleme juba küllalt vanad ja aeg on üle anda ka uuele toimkonnale nende külapäevade korraldamisest. Ma arvan, et see traditsioon ei sure ja sellepärast ka lubage teid veel kord tänada nii rohke osavõttu eest ja küllab te leiate veel üks peale, et tulla taas siia kokku. Nüüd lähme siit edasi Merja Linnamäele. Sokimiski kuulad kulli kodu pärmiga, mille alla Eesti kojad ühiselt võiks koonduda. Ühine meid olgu püüe, ühes vendla armuga, ostu võimsalt meie püüe, Eesti, Eesti, elasa. Sinne on sinu taevas, kallis Eesti kodumaas. Ole kord sa oodus vaevas, sinna üles vaata sa. Mustan sinu mulla pinda, mida nüüd ei saaritud. Mustan huumis Eesti enda, olas juba varjanud. Sinine ja must ja valge, kaunistagu Eesti maad. Aktiivselt osa võtnud väga paljud külad, aga on ka veel, kes on aktiivsemad olnud. Ja kutsume siis iga talu esindajad, keda me nimetame. Ja siin on tänu siis võimalus just maavanemal ja vallavanemal üle anda väikene mälestus tänu kiri. Tänab teid! Inime on õnnelik, kui tal on oma tee, mida mööda ta kõnnib, kui tal on täht, mille poole ta püüab ja unistused, mille täitmiseks ta elab. Tänukiri Vähisu talu järglastele aktiivse osavõtte eest Merja küla kokkutulekul. Välju ruud! Edu ja jaksu! Sama tekst ja muidugi pilt on peal siin hüppetornoid. Vaatetorn on isegi peale pandud juba. Ja. Linname talu järglastele aktiivse osavõttu eest Merja küla kokkutulekutel. Palun, kes on esindaja? Tulge!
tulla pian. Ja kävel. Iiru talu järglastele aktiivse osavõttu eest Merjaküla kokkutulekutel. Ilgi! Tallaste! Koolitalu järglastele! Aktiivse osavõttu eest Merjaküla kokkutulekutel. Koolitalu rahvas! Ants! Ants tule! Ants on meid kaapas, mille tuu ära oli. Mis sulle antest? Tänava talu järglastele! Elja! Tui! Elja! Elja! Kus sa oled? Andres, käi ära! Andres! Andres siis tule! Aga tulevad rahulik. Ja tuleb? Tulevad. Kui sa läheb nüüd ära roni nii, et sa määrid ära. Nende talumaadel on kasutatud kõik näid maad ja tegemised. Aha, sinna tulevad. Ja viimane tarukiri on Jaagu Tõnu talu järglastele. Mati! Mati! Sealt ta tuleb! Ja Mati on teinud sinna torni otsa metsise! Ja see näitab, et siin on looduskaitseala. Me täname tähelepanu. Siin talu süütab praegu kohe. Tule, tule, tule kiiresti. Süüte ei ole. Vähisu tuli süütis juba. Järgmisena läheb. Sõõrutalu! Kui kumm läppas kuldse aagol Kristus maha sööma, siis vaane muine murma läks kanne luhu lööma. Läks ära metsa mängima, läks ära laane lauluga, läks ära metsa mängima. Mängima, läks ära laade lauluga, läks aga metsa mängima. Läks aga laande lauluga, läks lauluga, läks lauluga, läks lauluga. Midagi seob teid kõiki Merjaga. Miks te muidu täna siin olete? Mul on siiralt hea meel. Et teid on täna siin nii palju. Ma käin väga paljudel külapäevadel ja kokkutulekutel, kui ka suurematel. Kuid
harva kohtab nii palju rahvast. Eestlane on kummaline. Nii pea kui kool läbi, tahaks linna. Tahan linna ja unustan. Kuid samas, midagi jääb selle kodupaigaga, kodukülaga, esivanematega. Ja see seob. Ja kuigi me kardame, et Eestimaa küla sureb välja, siis ma ei usu seda. Ja võib olla mingisugune tagasiminek meil on hetkel olemas ja käes. Aga nii kaua kui külas, kas või üks korsten veel on, ma usun, tuleb mõne aja pärast teine ja kolmaski. Sest võib-olla need väikesed merjalased, keda me siin ümberringi näeme, mõtlevad ühel hetkel, ma tulen siia tagasi oma esivanemate maadele ja teen selle paiga jälle korda. Aga korraldajatele, need, kes iga aasta ikka korraldavad ja kutsuvad selle rahva kokku, et me saaksime siin käia, suur aitäh ja teeme kõik koos nendele suur aplausi. Ja see näitabki seda, et nagu laulusalmgi ütleb, et kuni su küla veel elad, elad sina ka. Et see näitab, et nii ta ongi. Et aitäh tulemast ja uute inimestega on rõõm alati kohtuda. Teie olete ju pöördunud tagasi juurde, aga minu jaoks uued. Tänan teid! Miks see ehitus siin üleval on, mis erilastel hästi meeldib? Eile lükkasime pesa maha, täna hommikuks oli uus pesa tagasi. Noh, me selle likvideerime selle pesa, aga ma tahaksin teile rääkida nendest uutest andmetest, mis on tulnud nüüd Merja kohta. Nagu me teame, 1815 aastalt Luuve hakkas mõõtma maakera ümbermõõtu ja konstrueeris meridiaani mõõtmise. Ja et seda meridiaani mõõta, siis tehti baas mõõtmine ja see oli seal avanduse ja võivere välja peal. Seal on, kes on mööda sõitnud, teab, seal on post ja võivere veski juures on teine punkt, mis oli baas mõõtudeks. Ja siit edasi läks siis selle baasi ülekandmine ja see baas kanti üle esmaselt Kooru kiriku torni visuaalselt. Ja edasi konstrueeriti siis kolmnurkade rida seal Tammikumäe rakke oli visiirijoontega märgistatud. Aga täielikult punktid olid veel Ebaveremägi ja Emumägi. Nüüd kuna need vahemaad jäi küllake pikalt, sest Koerus Põltsamaani ja meie olemegi praegu Koeru ja Põltsama mõõtmisjoone peal, on täpselt see turm. Kuid veel täpselt märk on selle vabaduse altaril, nad on nimetatud, kui tõesti vabaduse altaril peal näete see rist. Ja see rist märgiti selle, et seal see juundaks läbi. Ja selle risti pandi juba Eesti Vabariigi ajal, kui täpsustati mõõtmis. Ja tehti uusi kolmnurki, sest kolmnurkade järgi ja nurga järgi saab võtta pikkused, nende kaatritete pikkused võtta ja võeti mõõdeta nurga kraadis asi ja saadi siis niisugune järjeldus, et ega see maakera pole kümmar, kuna ta on natuke loppi. Jalla paista, kuulunike kallike, Isoma siinä ovat kyllyttä vahva, vippuvat koidut sun kamprisseen. Oi laari, laari, laa, oi laari, laari, laa, kulisse ja harjenta ei.